Manfaat kencur buat burung berkicau. Ini sangat kaya manfaat karena burung butuh gizi yang cukup. Ini contohnya kencur yang biasa sehari-hari ada di pasaran. Kencur terus manfaatnya buat burung, yang pertama biasanya untuk menambah nafsu makan, yang kedua untuk menghilangkan lendir, yang ketiga untuk menambah pernapasan burung, yang keempat untuk menghilangkan atau mengobati radang tenggorokan pada burung. Ini contoh kencur. Cara pemberiannya itu kita keprek atau kita penyet kira-kira separuh ruas jari, terus kita keprek, terus nanti kita campur dengan gula jawa atau gula merah sedikit saja supaya burung suka dengan minumannya. Itu kira-kira kita tambah dengan 3 cc air yang agak hangat, terus kita aduk-aduk, terus kita campurkan antara jahe dan gula merah, terus kita kasih kecepuk untuk minum burung. Ini manfaat dari kencur. Selamat mencoba, semoga burung Anda sehat dan gacor. Jangan lupa subscribe ya.